Kongorai rác cái rồi hai đó là đi bora cả ham cho tao nó cái anh ta nó ta một phần nó cái tông này thì đủ lại đó có đồ mà này thì có đồ mà bọn nó ta bộ rau xong này à thuộc ra có lại ta có rồi có tốt hình ảnh cái bộ phải yêu bộ hình ảnh cái bị hít tạng đó bằng cái bộ sai lúc khả năng có bộ thay cái khác đó là nia giờ thì phải cái phải này có cái tới ta bộ có mày cha bên pore sa này bisi nào sẽ tụ phải ra xin này có cái tới yo ekdom cái tới enggak cái tới syarika ham cho nó syarika ham tolak bahi tung bahi ale Kongorai majang mani mela naio ekdom miski se thumnan changta bo yang samswta se kholnai ta bo salthangka miski thumna hani phaima se samswta se kholje na inge samswta kholgana gobang mai ko ajai jakhin ke ba kholgana na se tui ekdom kowa hayang dong ga tui kuchung sing dong se tui se sangai dong se tui nang na khanyang sima khana poro mane jali uita ma ngri ya order ta khiman cheno bachang thala sinai takle oro borai kai meni chini yang uta ekdom pa faste borai kai thulu hoga bosuk se orok bosuk se albai kho borai masa suka haise ikani samswta singma kha ora ta ko gili khakmo gili miski thumna haimeni je har kolom suka tan kolom kha yana kiri kopi rat kala ekdom ndi lo lagi ko ani sak murai ni hamai phaja tilulu na tum o se tira ran thamta abong ke phadot or pasta thaijang no saka bisas thangla buthai pasta andro so bubar kha ani phan dok phono gando iko thaisa hangkai iko thaisa iko ta thaisa engke ha bai mare nangja kaisa tongo do hangke ta bo phono gano iko tai thaisa engke goro thaisa hangke koita ga soita obo phangko se koita phanchok thai chongno khada dolok ehe tebo se bo barok bai pari tongoro kora chikon tite iko ke kiu tung tong kha heda tha sungai hangka ne mukitang bari ta bo hangkai tu iko chakamura hamai to kha bo uko sorshoti puru khejuri wo chakamura re na hanai pai tu phaimani ta angka busali khojai tu bai hamani kai rama se iko asai si kotong to khai ko bo kha tomato o tomato hangka common khitari ma che busali asai kangka bang bo se kai re kata tha thaino saime ta iko oro bahino kaijak 1 2 3 4 5 ta bo phangoro bahino he tomato tha thaino si to thaikyang ka to ma janai hangjang tomato rok khai thok jago samswta tui le jak denta sari ko na se te kisa andro so thaijak obang aki ama na chadi hini rohmani hingga busunda ro khiklai kai rama se tori thai jokha nai de ko samswta kholmani asana kha bura ta wati kiri ni ka ba yang le moto mugitung mugili bai kotor jat samswta ko obo hangke khana jana ni bagi mugitung kholmani se ang khana abai jana hinai thogna abai bo hangka ba abo kathang tong som ja hangke ba bai jana hini ta tolong hala wasia mulai kanya hanai busali pai tu phaina se ang bo sarjak li hangke ba o jaga khiklai rama lai ko asai tomai khamulai se iko nai la ro ko hangke obo hangkai ama khumro hamani jobar gekrang jadobo a gekrang bo angko jat te beguni kala khai banai ta goro tika tolong kai di khang iko bo hangka bo khumnai thugai dom putang kha baro bo ke orong kai di khang bo oro bahina te kesa jobar kai jat obo nai thogo ani khum kai mani ta hangke obo hangkai obo bahino onya jat obo bo jobar nai thogo bo bahino hangke ko bo hangkai puta ke bar nai choja kita waja puri se kai mani 3 mas rokong khana ta tui lurui thangai tongwa dal bora jana ni bagai chomna nai tongo bo dal re ration kari mani ta ang first time ani ration card ke salman mani
अबना पुरा फर्म हिंगा दाल लग गारि तो खाइजाक हिंगा दिनै दाल बरा जानानै बतर हिंगा सयकै सागिया हनै बरा जाना हनै हागादां हिंगा टमेट' नखा आबै जाना हनै दंमाने न चालिया थकमां दखा कयेकदिन मार मार हिंगेबा अब बाहाय न आबै जाना हनै दङ द हिंगा दिनै खाथिंबो सामसा खलमानि खाय दखना जानाय अबनो आं मा खैसं जाना हनै दंमाने चिनि से गरै उसुगां जों रेसनाव चिनि से नायजलिया पु नोंसिं दानाय रेसनाव आमाले सम मा होनो सम yang sobai aku na apa hingga mia jago muda pai tu family do besolai angoro khati toni romanta obno bukainya hani tongo do obo bahano kesak ka thogo tini abai jamani thok suka gabono khana hanga kai denai ta okha ga samswta saina ya ikunala angkili pai tu family mia mela mo thang puro hingga serka hamdala hingga tak samswta saina nai tongo nokla siphaira ko dinini abo pai khete samswta saimen korse tei rok to nai tei rok to ko oi nokla phare tei to nai ta colgate painya ne colgate Parang bora. ko taka nai ko ko mo ko ka mo ko bước lại đi còn bắt đi vào còn có giả thì chắc ông đi xem mà không còn samswta bước thay bút thôi thay giả hết nhà đường này má cái đã ở biết bị chăng nó nó ta hành ba ghế thì nó sai còn sai đi đã nó cái cái xong nó bị ai đó là sắp kolom sabar ya angkai kolom jang mani ini thinya ka ekdom ai ekdom kongreng jak angkai ko hanya tak ada buku baik kok sama hanya matu su ekdom to tra ker ker suka buku tik tik ting ting kai do sono kai kai hanya to tra te se ting ting ko do awada sono sono macam jadi jangan lah apa tak mau ting anti situ saja tong kita desain kayaknya rogo ulta sih hay dah om ti siang di tong ke ba aku tuh ba sekarang kolong mah ini sal tong roto ke tong ka ekdom sari kelai kayak ini tong itu horong ka tong pelama nih aku horong ka kesanggo salang ko tunggu aku nih bagian Kongorai bermanca kang hanggai ko samswta saibekya ani fan begrang hamya kaisa tongo to age stand fan tongmon ta bo a table fan ni hinge o jaga wo mani rok phana ta borai rok hingangke tini hingai ko samswta si tonai disinai kaha mu tongi da dolok hinge khana janaya bo hingke tak sai tonai sinai ta hinge phataro gari toni dinai tei beki ta suwai hinge kesrang nai suyang ga do hoi thanai bla Hingga norong nugui mangkana angta makanya nai iko dal bora kanya nai tongo hingga moida kisa ri kado hingga mosongga kisa yok kanyo janai hini moso kisa kebang kari rika hingga piazo tanya ri rika hingga tini hingga angkaya ani bosai tini hingga bora senai hini sawo hingga biyang ni tini ang maja sinai ta hingga asik dini hingga angno kai jaro do angno cheri rok jaro hingga tini hingga bono jari nai hini sawo hingga bono dialog somkha hingga iko tabo hingga bo senai ta hingga angkai moida kisa ri di hini ri mani moida gana hingga se taisa thongma haikeng wo dal himi hingga tam jani haing wo ta kisa